Alo? We Kĩsoi. Yu ĩ, nĩwĩsĩ ngwĩaa Kĩsũngũ nĩ hard. Ngwĩaa Kĩsũngũ nĩ hard, yaani Kĩsũngũ nĩ kyũmũ. You talk, you miss. My friend, eka ngũtavye Kĩsũngũ nĩ hard. Yu ndikwosa sua ũmwe vai mũnyanyawa woowie ngalĩ showroom. Na ĩla wathoowie ngalĩ showroom, ovewa maaũ, yaumaalĩũkya ngalĩ showroom ĩte na maaũ maseo. Ĩla wookie avika ĩ Likoni, ekala o mĩthenya ĩlĩ ĩtatũ nakomana nake. Na yu ĩla nakomanie nake ĩ, nũndũ nĩndilĩaa na maaũ. By the way, nduka yakwa yĩtawa New Jerusalem City, vaa Likoni, Tire Repair. Yĩtawa ĩ, New Jerusalem City Tire Repair. Nĩ tire center kwa ũkuvĩ. Na nĩndilĩaa na maaũ. Nĩndesaa maaũ meũ, matiũvu, na syĩndũ sya mũthemba ũsu ila ikonanĩtye na ngalĩ. Kwa ũkuvĩ, tiũvu mpya, nozo, ila sya tubeless, syĩndũ ta isu nĩnĩtesaa. Na yu ĩla wookie ĩ, noona ngalĩ yake yovetwe maaũ na nĩ nzaũ. Nĩ KDA. Ĩ KDA ve ũndũ ĩmaanisha. Ve ũtavĩtye nakũnie vu namanya ve ũndũ ĩmaanisha. But ndiũtavya oyu ngaweta, ngaũtavya o yĩngĩ ũndũ ĩmaanisha. Yu ĩ, ĩla noonie ngalĩ noona yĩna maaũ asu na nĩmalĩkangu na yenda ũtwawa Ilovi namwĩa aiee, maaũ aa maiĩsothi Ilovi. No ũkwona syokova maaũ angĩ mpya onthe. Asitũka na aumya simũ. Amantha vu simũnĩ namba ya mũindi ũla wamũteie ngalĩ town showroom. Nĩneene nake, nĩmũelesye, na ũndũ nendaa ũmũtetea nĩkĩ ũteiwe ngalĩ na ekĩwa maaũ makũũ. Na noosela simũ, na nũndũ nĩũtavya Kĩsũngũ nĩ hard, Kĩsũngũ nĩ kyũmũ. Kĩsũngũ, you talk, you miss, Kĩsũngũ nĩ kyũmũ. Ĩla wanengie simũ ĩ, nĩneene na mũindi ũsu. Nĩmũkũlye nĩkĩ ũteie mũnyanyawa ngalĩ na maaũ makũũ me na ndaa. Noosa simũ, aneena simũ, akũna simũ yalika na anenga simũ tũneene. Nasya, "Alo, nĩwĩsĩ twĩneena nĩ Kĩswaili, nĩkũya nĩku Mombasanĩ yu." Nĩkũnĩte simũ vala ve ndila wa ngalĩ ũla wamũteie ngalĩ. Ĩla neewie, nakwa nũndũ napangĩtwe mũtavya kabisa ũteie mamo, mũnyanyawa, ũteie mũnyanyawa ngalĩ yĩna maaũ mathũku na ndĩsovika Ilovi. Neeyũmbanĩtye ũmũtetea vyũ mpaka anewe maaũ angĩ. Ĩndĩ ĩla wanengie simũ na kalasinga yaneena, mũindi ũsu namwĩa, "Habari, salama." Nĩwe wambĩkangie wambĩa, "Ndew'aa Kĩswaili, weneena Kĩsũngũ." We! Nakĩtie ũtula. Nũndũ nakwa ndyĩsĩ kũmwĩa ndĩa ino syĩ na ndaa mũndũ asya ata. Taili nĩ mbalĩkangu syĩ na ndaa. Nasindwa nũndũ ngũmwĩa. Yaani yu, naĩ ready nĩmũtetea anewe maaũ angĩ, lakini yu ĩ, Kĩsũngũ, nũndũ nĩ hard kya nzinda. Yabidi etoke ĩndĩ basi. Yabidi basi ngĩtomovea maaũ angĩ meũ. My friend, Kĩsũngũ nĩ hard. Nĩkenda ũkwate, nĩkwate maũndũ, wende ũkwata ma updates na maũndũ ta asu, subscribe to my YouTube channel, Isaac Musau. God bless you, God bless you. Aĩ nĩvanga twelekele subscribers vaa 50. We, 50 na andũ angĩ melekele 500,000. Basi wavika wĩko uwe. Tino maandishi asu ma red. Mwĩai akũathime. No yĩthwa na ĩvinda ĩseo. Ah, nĩ sawa vyũ, nĩ sawa we. Kĩsoi nĩendaa o kũtavya ũu.